АллахӀан бу хастам. Хьуна хаьий, нахах уггаре чӀогӀа синтеме, ирсе верг мила ву? ЧӀогӀа аьтто боцуш хала дахар шен доллушехь, тӀаьхьий-хьалхий шена баланаш, халонаш, сингаттамаш тӀеӀитталушшехь. Синтеме ву иза. СапаргӀат ду цуьнан, сагатдеш вац и. Воккхавеш, вела къежна ву иза. И мила ву те? Оццул дуьненан баланаш тӀеӀитталушшехь, шек дӀавац и. Ойла ехьа АллахӀа хӀокху аяташкахь бохучун: баккъалла адам чӀогӀа гӀийла кхоьллина, шех вон хьакхаделча, синтем байна хуьлу иза, шена тӀе дика деача, дуьхьал долу иза. Ламаз деш берш боцурш. Бакъдолуш ламаз деш верг АллахӀаца зӀе тесна ву. Ламаз дечун АллахӀаца йолу зӀе чӀогӀа ю. Цундела хила йиш яц цуьнан дог гӀайгӀане, синтем байна. И муха хир ву сагатдеш, гӀайгӀане, АллахӀан дуьхьа сужуд деш ламазе и хӀуттуш хилча? Цундела паргӀат ду цуьнан дог. Синтемех дуза дала цуьнан дог. Цундела хьуна тӀехь ду ламаз лардар. ТӀеверза ламазан, ойла е хӀокху АллахӀан деш. Ма хала ду, деза ду и ламаз Делах кхоьруш боцучарна. Кхечу меттехь аьлла Дала: аша гӀо лаха шайна собарца а, ламазца а. Вай элча, Ӏалайхиссалам, цхьана хӀумано ша гӀайгӀане вича, ламаз дан сихлора. Сихонца тӀеверза хьо дуьненан дахарехь, цхьанне хӀумане хьо гӀайгӀане ца вайта.